Sarikni dam 3 tamani jorao Khowai to Asrambari ni auto chaloknai Tapas Nomo Das Khowai to Asrambari ni passenger klangwi thangwi tongmani. Basaibari hati ganao khoroksa chakra bwrwichwk Rubini Debbarma, umor bisi 80 kajak, auto thutawi klangma bai lukurok nuhurwi auto no bathakdi hinwi sama bai auto chaloknai krijagwi bathakliya, bathakliya wngwi speed khe dowi krijagwi chalogwi thangma bai auto chaloknai Tapas Nomo Das bo sak sakno bini auto bai lamani phataro phirok mirok wngwi thangwi klaikha. Klai tongmano nugwi Basaibari amchaini lukurok auto chaloknaino tisai rohorkha hwnwi sawi khwnarikha. Abo hai khe rohorjakno se Basaibari amchaini Tiprasa lukurok bui rohoro hwnwi uansa auto chaloknairok Khowai Cherma amchaio miya phungo lahar kasulaikha. Tapas Nomo Das bini baithangni chaya tongmano sayawi bo sak sak pheri kwlangwi kirijagwi kharwi thangmani yang ulo bo sak sak klai dukhu mamano se Basaibari amchaini Tiprasa lukurok bui rohoro hwnwi uansa auto chaloknairok lahar kasulaiwi chini Tiprasa tongkosong laiswi tongnairokno sikri sokro khlaiwi CNG gas nahana thangtani rogo CNG gas rijakya khlaijakha. Chaya kwrwi twtwi khoroktham khorokbrwini bumungwi case rijakha hwnwi khwnawi Basaibari amchaini tongkosong tongnai Tiprasarok belai jolilaijak. Basaibari hatio Khowai to Kamalpurni lahar kasulaikha. Lahar kasujak khwnawi Champar PS ni OC kasujak thaio phai naiphaikha tei lukurok bai kok salaikha. Abono karwi phai sokphaikha SDPO. O patimungno twiwi nainai hwnwi kok rima bai lama kasulaimani rosai rikha. Obo to belai chaya. Tini chini wanjwi takhuk song jebabe borokni kok samani, o kok samano twi bang pal. Yango Khowai Road, Basaibari digi phaiwi, aro bo market phaiwi, chini wanjwi kosongno khai, jotono driver rokno bunani bagwi Tiprasa rok haya saya tongo. Obo hai, o birodita o chini Tiprasa rok khaiwi mano. Ang belai kheno dukho nango. Bo hwnkha khe oro chini bai onek boyosko, bo bono pherwi accident khaiwi akonwi. Bo hai chini sori nervous wng thangkha na. Bo bini brake kapun romwi narwk manliya wngkha na. E karone bo saichung saichung bo aro nervous wngwi wng thangkha na bini sori bo accident khai kwlangmani. Bo oro kuno susto alap khaiya kaisa bai. Je bo pherwi je kwlai khiklai kwlangmani, je yakung baijaknai, yak baijaknai, o bekti rokni guardian bai plus bo khe bai bo malai kuno compromise o thangya, bo niji niji oro accident khaiwi bo ayang o thangwi thutai bo accident wngkha. Bo mistake wngkha saichung saichung, hwnkhe aro to elakani cherai khwnai chini sikra arrest wng manglak, bono kebo thangwi obo hai khe marpit khaiya, bo sak saichung no bini yakung yak bo phatika. Norok gari naidi, gari bo position o tong, bini gari, gari ni position nai sinai. Tabuk bono hikhe arrest khainani phaikhe ba? Arrest khainani phaiya kono kwrwi, chwng police rokno bisas khaimiya. Phainai, phaimano obo hai position o thang tongo. Elakani cherai rokni mung onek kwlaijak. Ei cherai rok jehetu arrest wng manglak, arrest wng thang kakai, chwng kotor andolon o thanai. Are, ebo arrest khainani, borok to, je kono borok to sai mano arrest khainani khaidi. Case no arrest khai man bang. Ei, obono no hino. Mamla khainani. Abono kiri bla. Mamla wngkha, mamla investigation khainani. Jodi khai no sikai, aboni porinam tam lai. Bujikha bai, kotor bujikha. Case investigation, case wngkha, gari ang ni jinis twlangwi nai, bono case rwgwi nai, ang case nakha. Tei kaisa borok eng phaio case rwkha, abo anaro phaikha, abo bo case nakha. Investigation sab khainai ba. Investigation. Gari to, investigation to, ang gari to borok news o rio. Asrambari ni si phai tongo bo, jatri tubui hinoi. Abo bai. O takhuk chwng borok tangwi ma sa, o Bangali bai bo moni bagwi. Ang suwalo thanani muchungo, santi sompriti naio, bo wrong kok ta sato, bo tapal kok sao, bo Asrambari ni phaiwi noi, bo pheri se. Oro khe bai compromise o thangya, bo khe bai suwalo thangya, kuno nokphang bai bo kok salangya ni karone, bo tini aro saichung saichung ui kungui, bo auto thupai saichung saichung accident wngo. Hwnkha khe obo hai kok samani belai chaya nukjago. Tini social media ang nukjak, khoroksa Bangali bai kok samani. Obo tamo? Social media o jani jar motabot hinwi no mano. Jotono jar jar motabot lai ble. Riman phano apni songkha phai investigation. Gari ni position goti to. Ar investigation sab khainai ba. Oi, yong brwi jono bai sabo sa je tabuk khe tamo twlang mana. Investigation sab khaiba. Tini bo chini borok bujak. Tabuk bai bai. Tabuk song nai nai de. Tiprasa bwsa nokol nangla de. Jebabe bujak do. O bujak nai ni hindi. Ang malai khe bo bai. Chini Tiprasa bujak. Amne khna de. Ani cherai tuition o thango, college o porio. Ani cherai tini ang thangya khe Khowai tamo khamo, amni side ma khamo. Abo tong. Amni o jaga amni attend to tong. Amni to kwrwi. Ani cherai je osubida wngma jaga amni to kwrwi. Ang guardian. Chermaya Khowai so, Khowai tamo. Amni kwrwi, amni saimaya. Ani cherai tini tam khai ang bono bachiri tukha amni to saimaya. O jaga o, o place o, bo accident kha, bo oro niyontron hari, bo oro ni kirijagwi bo thangkha. Amni ani kok khna gari. O jaga o 30-40 jon borok ni bumung sajak. O 30-40 jon borok jodi bono agat khaikha kha, bo kaham thang nama kha mo jaga ne? Ha? Bo accident khe serious. Aro jodi panch jon no butho bo dead wngkha mo jaga no, spot dead wngkha mo. Hingkhe bahai khe kok no saba. Chini driver no bumani hingka khe chwng tabuk bongno dori kari di hingka khe chwngbo yakaya ta. Yakaya, chwng yakaya. Chwng yakaya. He, chwng tini ni bising no chwng. He, chwng aswk khainai, khainai. He, aswk kwrwi sa, tini bising khaina nang. Tini bising ya chwng mani. Case saboni thani ba? Case aboni thani pano, obo bisas khaimiyo. Bisas khaimiyo, sa. Nung bisas khaiya no? Nung bisas khaiya. আপনি কি মানতে পারবেন? আপনারে আমি একটা কথা দিব, আপনি কি মানতে পারবেন? Who are you? Who are you to assure? Tell me. Are, sir, bo sabo assurance third party, who are you? Bani colleague se. Bani colleague. No, no, okay, fine, you are colleague. See, we are in problem, we are in trouble, okay? That's why we are here. We are not happy doing all these things. This is very unfortunate. The scenario is you'll come and say here anything, one thing. We are talking with the OC of our And there we are not getting a fuel also there. Nwng sa, nwng issue, nwng tini return ri kalang di othoba oro insurance gari bokhok janna musuya ya kiphil din sa. Mutual ani sini jang Solution ma lainai chwng. Jate omo thing laiya twi. No, no, agini na solution last step na nam le. Omo meeting ningo. কালকার যে ঘটনাটা কিভাবে দেখছেন একটু বলুন তো। ঘটনা আমি এদিক থেকে গাড়ি নিয়ে আইতেছি, আমি গাড়ি চালাই, একটা অটো দেখছি খুব স্পিড হয়ে গেছে। আমি ভাবতেছি তো মনে হয় ড্রিঙ্ক টিঙ্ক করছে না কিতা করছে কইতে পারি না, খুব স্পিড যাইতেছে এমনি এমনি। যাই এসে বা এদিকে এসে দিয়ে মানুষ জমে রয়েছে। তো আমি বলছি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তাহলে আমার গাড়ি লইয়া আমি গেছি, আমিও গাড়ি লইয়া আইতেছি কমলপুর থেকে, আইতে সময় দেখছি আর এই ঘটনা। এদিকে পরে এই জায়গাত শুনছি, আজকে শুনছি যে এই জায়গাত অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। এটাই নিয়ে আজকে যে ওই আজকে ওই জামরা এবং চেয়ারম্যান তো এটা নিয়ে তারা ওই রাস্তা অবরোধ করছে আর কি। এটার ব্যাপারে কি বলবেন? এটা আমরা কিতা কম কোন? আমরা তো বাইরে রয়েছি। এটা আমরা কিতা কম? এখন পাবলিকরা তো এখন জনসাধারণ তো দেখো অনেক দূরে দূরে রয়েছে, ঠিক আছে? অনেক তো ভুগতেছে। আমিও তো দূর থেকে আইছি। দিবর টাইমেও ভুগছে। তো এই কি বলবেন কোন এটার ব্যাপারে? আর কিতা কইতাম কোন না, এটা আমি, আমার এটা কোন রুটে চালাও তুমি অটো? না, আমি ওই ওএনজিসি। ওই বেলাবাড়ি ফাঁড়ির সাথে একটা ওএনজিসি আছে, এটাতে আছে। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি উদয়পুর। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Nwng nini gotona kha, nwng bai khadi, nwng bai phai, nwng bai gari accident khaikha, nwng bai phai, yo, somadhan khaina nango, abo to kok kwrwi bwle. Ha, somadhan khaina kwrwi. Abo bagwi to police proshashan bwle. Abo bagwi to police proshashan bwle. Abo bagwi to police proshashan bwle. Thik ase? Norok ang ono kok rwo. Norok tamo ye. Cherno bangso. Kebo khara nangya, kunu khaina nangya. Kunu case ni bagwi kunu tawana di, abang nangya. Abo ani yago. Thik ase? Abo proof sara yakai miya sir. Sir to, sir ya, ani baba ya ma tang to, proof sara yakai miya. Proof nai. Proof nai. Ang viral photo se wngna bole. Tamo proof nai sir, khna kha de sir do. Tamo proof nai sir. Investigation. O cherai ni photo khe tamo khai sogwi kha sani thani. Ani bwsai kamo khai tongo. Tamo khai bini thani ni thani thani case sogwi kha. Amtwi hingkha kai, jodi amtwi hingkha kai. Amtwi no, ang jodi mothe kok semi hingkha kai. Khna de. Amtwi hingkha kai, amtwi ang phorok. Tam karona ati wngna na. Nwng ang elakani borok bai close tongo, elakani borok bai khaimani tongo, police tongo, abo bagwi ang phunukgo. Otherwise, kan phunuknani dorkar kwrwi. Lama kasui tongo. Ani photo kai. Abrang sakap le. Ang to hui mai, hui tonma khamo. Ang nainai ble abo. To borok oi mithabadi rosona abono. Ang to hui ya jaga. Ang sa auto wngkha thukuli kwlainai. Utang ja, thuisa sa sutung, bong bagai se, sar so. O, case wngja, diba ang thang naio, ayung chwrani photo bo ang naio, sani jaga, kobo phone o. Tang khai sani thani, o, copy photo tang khai sokha, erga cheraini photo. Ga tang khai bisas abo. Ga tang khai man o somondo, abo butu. Acha, thik ase, ya. Tabuk khai chwng santi susto naio, kintu mo case, o, erka ba, kebo dong songmani ya, kintu borok dong song khai khe chwngbo khainani abo khomota power tongo, case no poriskar khai withdraw khaina nangnai. Ha? Case ha, sir se photo bo phunuk hwnkha, photo phunukjak, ni bwsai bo wngjak, ei koni nwsra himjak. Ang chwng lomna khe lomtrang mano, chwng lomya, sabo iko sir song, thik da sir? Ang tatar saya. Kintu bongni ain, bongni power chini bo tongo. Kintu mo case erakani cherai kebo lomjak mangla, kebo mungsa osubida wng mangla. Lekha pora khaina thango, porina thango, lomjago, thokdana thango. Ha? Tini se ano songna nai tongma borok bike go. O office la tola o. Hingke boso somisa, tatar mang se bongne. Abo bagwi chwng mani maya, erang khai ma tongo chwng. Ekhane tumi Kukrabari ni phaiphuru, Koilanpur ni phaimani Khowai o phai khnakha kisa. Hingke ar pore khe chwng phaiya khe nai office la tei nogo phainai hinwi phaimani aro borok barricading khai tongo, kasulai tongo ta. Hingke ar pore chwngno buchariwi, "Dero beta tumi ekhane dara, tumra dekte pare na, kaite lomo okhonoi agun jalai dimi," hinwi match light twiya kheno bike wngkha phorina nai tongkha borok. Ar pore khe ang aro 10 minute ba 15 minute moto buthakma tongkha na satungo. Bujai tongni hinsa borok. Hingke ar pore khe ang aste aste usru bai khwnwi kuna tei kharma phaikha. Ar pore khe borok ano chirikhogo, "Koi gese dor me ta kaite lomo," hinsa. Hingke aswk jotoi wngkha ta. Ar pore khe sokliya. Soknani digin phaimani ekdom gana sok paikha. Hingke ang kok thaisa bo saimaliya bong gana o. Buliya, buma khai. Je satung rogo no taising samani abo khe tam bumtwi. Satung rogo bwsari mani. Chung phaimani no borok naisle jaga ya khe nei. Satungo bwsai tongo, Debbarma borok, satungo bwsai ma tongnai, bwsai tongni hinwi borok atwi hinsao. Hingke aswk jotoi wngkha ta. Aswk no. 3:30 ni jora o pherwi kwlang thangkha. Pherwi kwlang khai tamo wngkha, chwla rok kebo kwrwi, ani bwsai bo buini kambo thango mestri, ani bwsa okra bo mestri kambo thango, ani bwsra kusu bo thujak. Ebere khai, noksa thukna ani bwsa kha, bwsa tamo kha, ma nanu no gari pher kwlang thangkha phu. Chwla kebo kwrwi, bwrwi rok simi oste nanglai tei salai ya. Ha? Ebere khai, gari bo gari, scooty da, bike da, hingke se auto hinso. Hingke ayango sab tamo wngkha, wngya, abo bo chwng pura poriskar saimano, auto driver chuak kephe, thutai rikha, ulta. Serenda gas rok kheto urijak, serenda kaisa bosta dajak, hingke o auto ni dogra ahai khe hamani, abo bura khe kagwi kwlaijak, auto driver ni, mo bo usukai hapjak, abo ang niji mokol baithamo naibukha. Mokol baithang bai, auto ni hamani. Hingke kuklaijak, yakulo kuklaijak, hingke sak bukha ba bono, bo hwnna asa bani phai ulta palta case riba. Tam khlainai, tam khlainai, pherjaknai. Pherjaknai ani bukrajwk. Ani bwsani mungwi case khaijak, ani bwsani kwrwi, miya GB khana hima che lutukha, yang dunia o Kantrap jono lutukha, yang Toponi asno lutukha, o mosok para lutukha maya. Ani bwsani mungwi si case, tam khai case wngkha abo. Abo kubui kok na ere. Kubui ereng khainani, borok joto kubui khaimano, joto ereng khaimano chwngbo mano. Chini bo tongo phan, chini bo power tongo. Bongni ain tongdi chini bo tongo. Bongni sipai sonthai tong chini he kwrwi da. Chini bo tongo, chwngbo khaimano. Kento abo hai mitha tata, abo khe somodon ta khaito. O mitha tata somodon khaikhe chwng holpa ai thanto sida tongkha ya khaiya chwng. Ani iko police rok chini sir song phaio. Ani bukrajwk pherjak. Sir song bwskango sunglaina. Chini logino borok na naikhe. Pherjaknai iko pherjak ani bukrajwk. Ani bwsani mungwi case khaijak. Ani bwsani kwrwi. Miya GB khona hima chi lutukha yang dunia o Kantiram tono lutukha. Yang toboni asno lutukha. O mosok para lutukha maya. Ani bwsani mungwi si case tam khe case wngkha abo. Abo kubui kotor na ere. Kubui ereng khainani borok joto kubui khaimano, joto ereng khaimano chwngbo mano. Chini bo tongo phan, chini bo power tongo. Boni ain tongdi chini bo tongo. Boni sibai sontoi tong chini he kwrwi da, chini bo tongo chwngbo khaimano. Are tambo hingke chwng abono withdraw khaina bagwi songsodon khaina bagwi chwng mo hai tini oro era kamboro chwngbo chwng ma ongkolaikha. Bumung sakani bumung kisa. Ani bumung khai Susmita Debbarma. নামটা? হ্যাঁ, আপনি ওই কালকার যে ঘটনাটা কিভাবে দেখছেন একটু কন তো। ঘটনা আমি দেখিয়া গাড়ি লইয়া আইতাছি, আমি গাড়ি চালাই। অটো, একটা অটো দেখছি খুব স্পিডে আইতাছে। আমি ভাবতাছি তো মনে হয় ড্রিঙ্ক টিঙ্ক করছে না কিতা করছে কইতে পারি না, খুব স্পিডে আইতাছে এমনি এমনি। আচ্ছা, এসব এদিকে এসে দেখি মানুষ জমে রয়েছে। তো আমি বলছি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তাহলে আমার গাড়ি লইয়া আমি গেছি। আমিও গাড়ি লইয়া আইতাছি কমলপুর থেকে। আর হিসেবে দেখছি এই ঘটনা। আচ্ছা, তেমনি পরে এই জায়গাত শুনছি, আজকে শুনছি যে এই জায়গাত অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। এটাই নিয়ে আজকে যে ওই আজকে ওই জামরা এবার চেয়ারম্যান তো এটা নিয়ে তারা ওই রাস্তা অবরোধ করছে আর কি। আপনি এটার ব্যাপারে কি বলবেন কও তো? আমরা কিতা বলবো? আমরা তো বাইরে রয়েছি। তা আমরা কিতা বলবো? এখন পাবলিকরা তো এখন জনসাধারণরা দেখো এখানে অনেক দূরে দূরে আছে, ঠিক আছে না? অনেক তো ভুগতেছে, এমনকি দিবর টাইমেও ভুগছে। তো কি বলবেন কোন এটার ব্যাপারে? কিতা কইতাম কোন না, এটা আমি, আচ্ছা, আপু, কোন রুটে চালাও তুমি অটো? না, গাড়ি নিয়ে চালাও? ওএনজিসি। ও, ওএনজিসি। ওই দোলাবাড়ি ফাঁড়ির সাথে একটা ওএনজিসি আছে, এটাতে আছে। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি উদয়পুর। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Tamo kha takhuk sakari. Tini chwng Bukrabari ni phaiphuru, Koilanpur ni phaimani Khowai o phai khnakha kisa. Hwnkhe ar pore khe chwng phaiya khe office latwi nogo phaina hinwi phaimani aro borok barricading khai tongo, kasalai tongo ta. Hwnkhe ar pore chwngno buchariwi, "Dero beta tumi ekhane dara, tumra dekte pare na, kaite lomo okhone agun jalai dimi," hinwi match light twiya kheno bike wngkha phuarina nai jakha borok. Ar pore khe ang aro 10 minute ba 15 minute moto thangma tongkha na satungo. Bujai tongdi hinsa borok. Hwnkhe ar pore khe ang aste aste usruk bai khe guna theke kharma phaikha. Ar pore khe borok ano chirikho koi gese dero beta kaite lomo hinsa o. Hwnkhe aswk jotoi wngkha ta. Ar pore khe Kuno sokliya na bole? He, sokliya. Soknani digini phaimani ekdom gana sokbaikha. Mane khaya khe kok thaijak bo saimaliya bong gana o. Buri bukha no no? Buliya, buma hai. Je satong rogo no taising samani abo khe tam bumtwi. Satong rogo bwchari mane. Chung phaimani no borok naisle jaga ya khe nei, satongo bwchai tongo, Debbarma borok, satongo bwchai ma tongnai, bwchai tongnai hinwi borok atwi hinsao. Okay, yeah, sure. Like a few minutes back, you have just said there will be an investigation. Yeah. Like, I don't think, like, we need to investigate it. I feel from my side, sir. See what happened? He came all the way. He was drunk. He came all the way with an auto. He came and hit the old woman. After that, we asked him to stop here, so he didn't stop. Okay, you After that, I got it. What you're trying to say, I got it. You seem to be educated. So you very well know that there are some procedures in law. We have to follow it. So what I want to say is, sir, even you are in this side. Today, sir? See, there is No, no, so much of even if you are in my place, you would also follow the same thing, right? We have to follow the procedure, right? He will be investigating the case and it will be over. Don't worry about that. You have to trust us, na? But there is a process. If we finish it right now, it will come up again. It is a headache, right? It's better we finish it in a very legal way. Sir, if you finish it now, how will it come again? No, no. The thing is that if we, how will it come again? How will it come again? Because there will be procedural fault. Those boys or kid who, if they are declared innocent, if the two party comes here, we are no one to declare innocent. It's the court who decides that. So he will be investigating. If both the party comes and make it, get it mutual here, why should we go to court, sir? It's a lengthy process. It's not the way. It's not the way. We also know the procedure, sir. So I wanted to make it very simple here itself. No, no, it is not possible. If it would be very simple, why I will complicate it? I would not have complicated it, right? It has to take some time. So, की very some time? Sir. हमको मार देगा, तुमको क्या छोड़ देगा? कौन है? मैं हूँ। See, sir, actually what is happening here? Debbarma हूँ। See, I don't want to take, I don't want to say that also. The party from that side also, they ambushing this side. The boys from this side also, they are ambushing, sir. So both the parties are alert, sir. If something erupt at this night, today night, this night, I should say, tonight, if something happens wrong, like in Basaibari, something goes on wrong, the things will prolong more, sir. That's why I have requested, sir, why not we finish it, both the party comes, like the auto party, the accident party comes, can we make it? It is not possible, brother. That is the main thing. It will be over. He will be investigating it. Trust him. But he is with you people, right? Right from so many days, na? One more point which I would like to request you. Can you assure that the boys whose name are being taken won't be arrested till Saturday? They are not being arrested. It's not even an arrestable case. But the pressure has already come that within 24 hours these boys has to be arrested. No, that is nothing like that. Bo saba? Saka already ero, sir. Bo kok sanai saba? It's not like that. Don't worry. Don't worry. Just trust me. Trust me. I am new here. You can trust me, right? Okay. That's fine. Now let's. If the trust you, the assurance if you give us, then obviously we'll trust. Sure, sure. না, এইখানে আমারে আটকে যে না, কিচ্ছু করতো না। বন্ধ করে রাখছে আমারে। ডাইরেক্ট আমারে ফোন করবা, ওই যে এসডিপিওর নাম্বার এর কাছে আছে, ওসির কাছে আছে, কিচ্ছু হইতো না। Don't worry. Accident হইছে, একলা একলা যদি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে রে, যদি এই বাসাইবাড়ি এরিয়ার পোলাপানে যদি এখানে সব মারধর করছে, কয়েছে যদি আপনারার উপরে কেস দেয়, আমরার উপরে, সবাই উপরে, তাহলে আমরা কেমনে থাকি, স্যার? কিচ্ছু হইতো না, এটা কিচ্ছু হইতো না, তুমি চিন্তা করো না। কেস ভাই, আপনি স্যার, আমার এখানে আমরা, এরা যে আজকে যে ক্যামেরাটা পড়েছে, এরা যে পুলিশ করে পাঠাচ্ছে, এরা এখানে নিউজ দিছে, স্যার, আশ্রমবাড়ি থেকে আইতে সবাই মিলে, স্যার। এটা নিউজ কিচ্ছু বিশ্বাস করো না, এটা কিচ্ছু না। নিউজ এটা আসারের মধ্যে। ঠিক আছে, কিচ্ছু না। Kindly put some CRPs over here, sir. Because we are from here. এটা তো কেস হইছে না, এটা কেস হইছে না। এটা পুরা investigation. Sir, তে অ্যাক্সিডেন্ট ইয়ো, অ্যাক্সিডেন্ট তো দুনো পার্টি হইছে। অ্যাক্সিডেন্ট তো হেরা করছে, স্যার। ও তো পুরি পার্টি, একটু হেরা আইসে দেখছো না, কোনো কমিউনিকেশন নাই, কিচ্ছু নাই। এটার লেগে আমারে কিছু সময় দেন, আমি মাত্র একটু দেখে যান, স্যার। একটু দেখে যান এটা। পুরো পার্টি একটু দেখে যান। হয়তো পারে, হয়তো পারে, স্যার। ঠিক আছে। सब रखिएगा। सब रखिएगा। सब रखिएगा। Video khai lo kani si de. Video khai. Video khai lo hai kus kus de. Gari ko tokte de. Bong ta video khai la. Ya bu upload kana la sa bong video khai na. The situation right now here is peaceful. I have talked to the people. I have talked with that side of the people and also in this side. We are going to organize a prayas on Saturday so that peace, harmony among all the people goes on, and there is no need to fear. People from Khowai subdivision should be assured that there is no such kind of any enmity going on. Please be feel free. I am taking the whole situation under control. Everyone is peaceful. Please, please help us to maintain peace in Khowai district. Thank you so much. Thank you, sir. হাতে হাতে ব্যথা পাইছো? ও, ও, দেখছি, ঠাম্মা, দেখছি। মাথা তো পাইছো? মাথা বেশি দুখ পাইছে। ঠিক আছে, ঠাম্মা, তুমি চিন্তা করো না। আমরা পুরা কেসও লইছি। চিন্তা করো না, ঠাম্মা। আমরা মরে গেলে বাবা, বাবা। না, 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 ঠাম্মা, তুমি শুনো, শুনো। কত কষ্ট। আমরা কেস নিছি, যে তোমারে বাড়ি দিছে, তারে অলরেডি আমরা লয়ে লেছি ভিতরে, তুমি চিন্তা করো না। ঠিক হয়ে যাবে গা, ঠিক হয়ে যাবে গা, ঠাম্মা। কেমনে বাঁচতাম আমি? না, না, ঠাম্মা, এমন ইয়ে করো না। একটু ইয়ে করো। সব বেদনা। একটু করবো ব্যথা, ঠিক হয়ে যাবে গা, ঠাম্মা, ঠিক হয়ে যাবে গা। আমরা আছি, আছি আমরা, ঠিক আছে? আমি আছি, আমি নতুন আইছি, তোমার ইয়ানে তুমি চিন্তা করো না। আমি আমার খোয়াইরে পুরা ঠিক করুম, তুমি চিন্তা করো না। আমার গাড়ি ফেলে দিছে। হ্যাঁ। আবার আমার পোলা নাতিনে গাড়ি কেস দেয়। কিচ্ছু হইতো না, এটা কিচ্ছু হইতো না। কেস দিও না। ঠিক আছে, ঠিক আছে। Wngkha, wngkha, ta wana di, de. Ta wana di. Ta wana di, ta wana di. Iya, iya, iya. Na miyani oro kaisa motor accident kaisa ghotona wngkha, abono tini tini Khowai o road block rok bo wngkha. Abono tini joto som taratari sombhob abo chwng solve khai rwkha. Tarpore a ghotona tini biyang case khlaio hinwi borok oroni local kisu borok rok wanajak kha. Abono case no withdraw ma khainai. Tei se khe investigation abo chwng khai tongo. Investigation o chwng nainai. Abo to case wngma kok ya. Ar onek salaimani pore, chwng assured wngmani pore, chwng assured rwkha bo kok salaimani pore, borok abo manai nai lama twi sinakha. Sir, bo thanani apni? Ang Champahar. Sir, apni mung? Sukramani Debbarma. Hambai sir.